ensemble from Vancouver, British Columbia, will be performing the suite of dances from the region of Lika. The Ličko Kolo is characterized by the presence of Kolo-Hrvatski color, who dictates the tempo and progression of the dance, and also dialogue between the participating dancers that is both humorous and competitive in nature. Most of the dances from the region of Lika are done in a cappella style without accompaniment of instrumental music. Ladies and gentlemen, please give a warm welcome to the Croatian Knights or Hrvatski Vitezovi. Domaćine od kuće, evo Vuka kod kuće. Vuk je ostario, Šutin ostavio. Polje dolazio i rane zadobio. Ajmo ukolo! Aj prvo ti! Aj prva ti! Zaš ti igraš? Za brke! Zaš ti? Za kose! Ne za kose, nego za konoplju. Kolo naprijed. Ajmo ukolo, i mi. Pjevaj! Oj, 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 kog su. Oj, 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 to su ti selo na brigu. Oj, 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 to su ti selo na brigu. Stani! Hoćemo li Ličko kolo? Hoćemo! Pazi na komandu, udri ljutu i poskoči dobro. Ajde momci, udri desno. Pazi svak na sebe. Kazat ću ako ne zna, pa ti si mi neki kolovođa. Dosta! Ajde na lijevo. Ostro! Jače! Tri put!
i ne valja. Kako ja kao glava idem dobro, a ti kao rep slovo. Pazi, začeš mi vas. Požuljevaj. Jače! Žulja! Jače! Obrni! Ajmo dalje! Desna! Opet! Opet! Još jedno! Bi! Stani! Dosta je kola, ajmo na tanac!